Tinan oin governu halo konstrusaun merkadu ba munisípiu foun iha Tuanau, Baucau. Iha tinan 2025, nonu governu konstitusionál sei halo konstrusaun ba merkadu munisipál foun iha Tuanau, munisípiu Baucau. Ministru Komérsiu Indústria Nino Pereira hateten, governu presiza moderniza merkadu tradisionál sira atu fó susesu ba dezenvolvimentu ekonomia rai-laran. Polítika nonu governu konstitusionál nian kona-ba dezenvolvimentu ekonomia ita-nia nasaun, ita presiza partisipasaun populasaun tomak, ita presiza kria ambiente negósiu ne'ebé maka saudavel, ambiente negósiu ne'ebé maka kompetitivu, ne'e iha produtividade para oinsá ita bele aselera ita-nia dezenvolvimentu ekonomia, entaun partisipasaun ema hotu-hotu nian inklui ita-nia vendedór sira. Entaun, para atu halo atividade ne'e la'o ho di'ak, entaun ita presiza kria kondisoens, kondisoens ne'e maka ita-nia prezensa merkadu ne'e fizikamente ne'e bele fasilita ita-nia vendedór sira. Ita presiza harii merkadu ne'ebé maka di'ak, ho estudu viabilidade, ho estudu de dezeñu para aban-bainrua karik merkadu ne'e bele útil duni. Ita lakohi dehan ita harii tiha depois ita la aproveita. Ne'ebé buat sira-ne'e hanesan esperiénsia ida para ita bele haree ita-nia konstrusaun merkadu ne'e bele fó benefísiu duni i ema mai fa'an sasán, ema mai sosa sasán iha ne'ebá. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos hateten, projetu ne'e sei la fó impaktu ba atividade negósiu iha merkadu. Konstrusaun ne'ebé atu halo tinan oin, sei halo tinan oin, sei book husi kotuk, sorin, depende kompañia ne'ebé maka manán ona. Hanesan dala ida tan ha'u dehan, la iha perturbasaun ba atividade negósiu ne'ebé maka negosiante sira ita muda ona ba leten. La iha perturbasaun. Ida-idak halo ninia servisu. Ohin mós iha aprezentasaun ne'e hatete fatin ne'ebé mak sira atu konstrui, ne'e só bele akomoda de'it ema 300. Tanba ne'e mak ohin ha'u husu. Husi 300 ne'e, na'in hira mak fa'an modo, na'in hira mak fa'an na'an ho ikan, na'in hira mak fa'an roupa ka obralan sira, na'in hira mak atu halo tan atividade sira seluk nian iha konstrusaun ne'e. Rai ne'ebé uza hodi konstrui merkadu foun ne'e, ho nia luan hektares 3 resin. Ba projetu ne'e governu sei aloka osan hamutuk millaun 8. Prosesu konstrusaun daudaun ne'e iha ona faze konkursu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.